Bon dia ruman, famia, amigu i kontaktonan di boso kanal Palabras Actualizadas. Risibí Señor su bendishon den gran manera riba e dia aki. Mes sigur ku mi ta sòru pa e leinan di naturalesa aki nunka no kambia, asina i tambe lo mi sòru pa Israel keda mi pueblo pa semper i den tur eternidat. Jeremías 31, versíkulo 36. Esei ta nos teksto di meditashon. I título di nos devoshonal pa awe ta, Promesa Konfiabel. Nos ta bibando den un mundu kaminda hopi promesa ta keda kibrá. Hende ta kambia, situashon ta kambia, gobièrnu ta kambia i asta nos mes por kambia di opinion. Pero, e teksto di awe ta presentá nos un promesa ku no ta dependé di instabilidat humano. E ta dependé di Dios, esun ku no ta kambia. Señor ta usa e leinan di naturalesa komo garantia. Miéntras tantu ku solo ta sali, luna ta sigui orbitá i mundu ta move segun e órden ku Dios a pone p'e, nos por sa ku su Palabra ta firme. E mesun Dios ku ta sostené kreashon ta sostené su promesa. Israel ta nifiká esnan ku ta vense. E nòmber Israel a keda duná na Jakòb despues ku el a lucha ku Dios. E nòmber ta kontené e idea di lucha, perseverá i prevalesé ku Dios. No pasobra Jakòb tabata mas fuerte ku Dios, sino pasobra el a tene Dios duru den fe i a bisa, Mi no ta laga bo bai si bo no bendishoná mi. P'esei, Israel ta representá esnan ku ta lucha e bon lucha di fe. Esnan ku no ta laga Dios bai, esnan ku meimei di prueba ta sigui konfia den su promesa. Nan ta viktorioso, no pa medio di nan propio forsa, sino pa medio di nan fe den Dios. Den Beibel, pertenesé na Israel no ta solamente un asuntu di nasementu físiko, e ta un asuntu di fe. Pablo ta bisa ku no tur esnan ku ta ku ta desendiente di Israel ta realmente israelita. E pueblo di Dios ta konsistí di esnan ku ta kere den Kristu Hesus, entregá nan bida na dje i perserverá den e fe ei. E viktoria no ta pertenesé na esnan ku nunka no tin lucha, sino na esnan ku den nan lucha no ta laga Dios bai. Hesus a kana e kaminda pa nos. Hesukristu ta e israelita perfekto, e vensedó perfekto. El a kana e kaminda ku Israel i henter humanidat no por a kana pa nan propio forsa. Israel a kai den desobedensia i a pasa den desierto hopi biaha. Hesus tambe a drenta desierto, pero el a resistí tur tentashon. Kaminda hende a deskonfiá Dios, Hesus a keda fiel. Kaminda humanidat a skohe su mes boluntat, Hesus a bisa, No manera ami ke, sino manera abo ke. Riba e krus, Hesus a karga nos pikánan, nos derota i nos kondena. El a kana te na final e kaminda di sufrimentu, obedensia i sakrifisio. Despues, el a lanta for di morto komo vensedó. P'esei, nos viktoria no ta basá riba nos propio perfekshon. E ta basá riba Kristu su viktoria. Nos ta vense pasobra nos ta uní ku Esun ku a vense piká, mundu i morto kaba. Hesus no solamente a habri e kaminda, e mes ta e kaminda, mi ruman. Nos ta den un temporada di transitorio. Awor nos ta den un temporada di transitorio. Nos a risibí e promesa, pero nos ta spera su kumplimentu kompleto. Kristu a vense kaba, pero nos ta spera e momentu ku su viktoria lo ta visibel pa henter universo. Nos te ainda ta den un mundu ku konosé dolor, malesa, morto, inhustisia i separashon. Pero ningun di e kosnan aki ta permanente, mi ruman. Nan ta solamente parti di un temporada ku lo terminá. E promesa di Jeremias ta kumpliendo den tur esnan ku realmente ta pone nan fe den Dios. E no ta un promesa pa esnan ku solamente yama nan mes pueblo di Dios. E ta pa esnan ku nan bida ta den relashon ku Kristu Hesus, nan ta konfia Su Palabra i nan ta laga spiritu santu transformá nan karakter. Fe berdadero no ta solamente bisa mi ta kere ku Dios ta eksistí. Fe berdadero ta pone bo bida den man di Dios, obedesé Su Palabra i sigui Kristu Hesus, asta ora bo no por mira e resultado final. Nos ta entre e krus i e regreso di Kristu. Nos ta entre promesa i eternidat. Nos ta entre e viktoria ku Hesus a gana i e momentu ku e viktoria ei lo ta revelá den su totalidat. Pronto eternidat lo kuminsá. Pronto Kristu lo aparesé den e nubianan di shelu ku poder i gran gloria. E dia ei no ta un símbolo ni un idea spiritual. E lo ta un evento real, visibel, audibel i glorioso. E mortonan den Kristu lo lanta. Esnan na bida e momentu ei lo keda transformá. E pueblo di Dios lo keda reuní pa semper ku nan Señor. Tur sufrimentu lo terminá. Morto lo no eksistí mas. Piká lo no lanta kabes mas. E promesa lo drenta den su kumplimentu eterno. Meskos ku leinan di naturalesa ta sigui obedesé Dios, asina tambe su promesa lo keda firme. Dios no a lubidá su pueblo. Kristu no a kansa di nos. Shelu no a kanselá e promesa. Tal bes awe bo por ta pasando den un lucha. Tal bes bo ta sinti ku bo fe ta débil. Pero, no laga Dios bai, mi ruman. Tene na su promesa. Gara Kristu Hesus. Bo viktoria no ta den bo propio forsa. Bo viktoria ta den Kristu Hesus. Promesa di Dios ta konfiabel. Pasobra esun ku a hasi e promesa ei ta fiel i no ta kambia. E yamada na nos ta, awe Señor ta yama nos pa forma parti di Su pueblo Israel spiritual. Hende ku lo perseverá, hende ku pone nan fe den Kristu Hesus, hende ku ta prepará pa eternidat. No laga e kosnan transitorio realmente di e mundu aki pone bo pèrdè loke ta eterno. Kristu ta bini pronto. E promesa ta kumpliendo. Eternidat ta serka. Ora Kristu aparesé den e nubianan di shelu, lo e haña bo gará na e promesa? Nos orashon pa bo ta, Señor Dios i Tata Eterno, danki pa bo promesanan konfiabel. Danki pasobra bo palabra no ta kambia. Yuda nos pa pone nos fe kompletamente den Kristu Hesus. Duna nos forsa pa perseverá den lucha pa no laga bo bai i pa biba manera bo pueblo. Danki pa Hesus, kende a kana e kaminda pa nos i a vense na nos lugá. Prepará nos pa su regreso glorioso. Warda nos fiel durante temporada transitorio aki te ora ku nos drenta den eternidat ku bo. Den nomber di Cristo Hesus nos ta roga bo. Amen y amen. Bendicion mi ruman e mensahe ki ta yega nos pa medio di bo canal Palabras Actualizadas.